Erkosh degen sen be? Awa. 1807. Sol. Bolnica bette turatuǵın. Turaman sol jaqta. 2005-tegi. Ózi. Jańaǵı ne ma? Seniń kósheńde bir ansamblshi bala bar edi ǵoy. Awa. Ne qıldı ol? Úylendi ǵoy. Solay ma? Bayaǵıda biziń úy betke bir toyǵa kelip ketti, maǵan arız qıldı. Ótken jılı basıp kórdiń be balondı? Qısqa shıdamaydı eken. Aǵaydıń úyi ma? Awa. Sodan ótkennen keyin Izekesh bar. Izekesh. Izekeshtiń qay jaq beti? Sol ózi ǵo. Óziń neshinshi bala úyde? Kettim eme. Haqı? Domovой knijka menen metrikamdı alıp qaytayınshı, надоел qıldım ǵo adamdı. Gel bir de burada oyna haspam. Mama yer gibi ye şunu, olma aslan. Beni yer ama yüzüme doğru.